Balinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Wiyake gima mwanchi murigereria wigita seni Ndizi TV ne mambingi atukumira na asomurobelio bwensa ke abwakire ngakikwabokire ekiraliri tukoria alamisi chitariki 20 cy'umutinyo gatano na rimo omwaka bwekiri bubere 2024 boka good morning bwakire ngakyoboge tumwanchi murigereria manyingo asomurobeliga bwensa ke abono mambia mbono kwabokire kwabere gukwero sogosoa ekebago kiago ayonsi sangana nche ase omorobelige karali tukorira alamisi mwanchi muliere nigo tokwenyora ama ngarandi amakoro TBT Thursday kerto kwenyora ebintu biri bikoro unakwale gukina korwa obwana bwago ningi kelikuwa roche gose ningi kelikuwa lekokora asekorende bono iga o tari gokora gose tarochi bigo kolekana igo sangana inche asomorobeliga wetrase namba yesime ya 0792192834 pini location yago nginyore TBT yago ontebinga yoko bwatike bagokoro oture babere batatu baso asomorobeli wensa kya bon mambya mashabike itokora se county ya Nyamire county ya Kisii. Good morning. Nimetinga mabere mokobe kabuya anaende ngali tukolino mwabeire mokoli cha kabuya kegima metinga kerali tukerigaria alamisi abonchereri abange twetana na baragwiki mambi bakuminyoka gucia secira yo mwanchi muri yatemetinga abana kambura kagakabete kago tuo tachitoborangeti gose kwabere ko tutoborangeti kwasoira sike bago kiabo nkwirigiri ore mambia yabono iga haina ronga nganiti kumanya asumurubiri gabwensa kia obono mambia Kolinde tutarikuweba mashabiki itonsi kurwa sense ya Kenya nimete county ya 42 ngo bwati murumurubiri gabona mambia rinde toba tokuba manyanga ngikirikya berike gokorekana koro chinga kitobede togotigana aboli tukoregoro wikira bona iga emambia yabono iga tusanga ngo nintwe koruga bwa soringa location ya gemburango tuere hengi kelioro cheke gendete agonchiriria nimete ngare tukoria lero abantu mbararo berite okorama okurubikana timeti ya se county yago nabogoto manyekarenga likyago kioro cy'abantu mbararo kwarore babere bakoyegori baga aligo chikokoro kurubikana kwa mulembe emambya yabono iga igotumanyinga onyene county ya Kisii ole kioro che dalili ere honya kore county ya Nairobi, Mombasa, Kilifi county chonse atomanyingo ayoro chinga ensenento ere ruere sangana into gwetera asensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Tiritari anekerubo Frida nori okaneke unachibicha niliogiria gukira sole asenchira ya bene nerenya nchama Abigail. Akorindo umwanchi umurigereria tianda koira aseringana lili tukoria lero. Hakertoka samakora segetabu negia Zaburi emyeyemo na 19 ogasoma kwa ya 10 na boigo 11 kereke bungo kagotabanga inche ni igongo koligiane nkoro yane yonsi ondende timbaisa gotiga machikago na agachilingana liago asenkoro yane ime ngati ngora ebibe asuri kitabu ya Zaburi emyeyemo 19 ogasoma kwa ya 10 yatanga inche ani gongo kuligane nkoro yane yonsi ondende timbaisa gotiga machikago na agachirelingana liago ase nkoro yane ime ngati nkora ebibe asore etabikege kegotosegeta nere buya omwanchi umurigereria akorigia obosi obwanya saine nkoro yago yonsi obwatia machikaye olenderi ngana liaye gosiringana liaye libeli gokwagacha kegima to basa gukora ebibe bosi bwo monene obekoko cheneka kira lituko obwatia machiko aliabwenete abuna toko semi gwakorwa ase ebuku encheno kine
kike bungo keli tukolia lero mwanchu murigeria kego tosegete mambia bono iganga tobe tukubwatia amachikanya sae tobe tukwirwa nenkoro ya ito yonsi totwara chitangutangu nga lero gaturi gitengo terero monene lero moikuku bwatire mambi nora soko kole bibime somaringana liaye bwatia machikaye chene kachinga kichonsi erinde obego kolero monene emirimo akorindo mwanchu murigeria ekerere TBT nigo tukunyora mangana alia makuru ekatokunyora nga akarori ritware gukino mwanchu murigereria konyora kwaringe nga asinke gari konyora kwaringe nga omugaka bwenkerie kera ikire gari konyora nga endagera yaye ni gabekire specific konyora nga onye no mugaka endagera yaye nandi turi gukenda by the way wetho nyori rugo chagwe kagari sinke by the nda bagaka bali bakalemba ali konyoro ikiagara nga omungi natale gukunendagera goika omugaka aracha amosav amanya wakoraki amanya kweneke nga oberiga koigota agina matuka ya lero timetinga abagaka sanga mukare goika nyumba by the way mbare bagoika sana ne chiamambia mbare bagoika sasta mbare bagocha the following day mbare bagokora matuka taturende baira na bate turiko babori kende nganka ikwalenge bora merudi kwa nyumba Polinde ngakeli akaro mwanchu murigeria kwa kanyaranga omoswati are very worried nga yumugako yarago ichanera lakini generation Z yigato ikede byose generation Z yikirire eke wange kigo sen generation E akanyaranga nobody cares ayatara boro irane ndo irane ko ule moyo onde yo ko boli because isa ko irana ochaka ko boli gwanga ikwalenge kanyaranga esege aberige ko bwata nyumba gago ono kanyaranga basubati ko avoid mangana mange wewe bora umerudi kwa nyumba tokorarenga moyo re basi to akiri ande mbuyore afya yawo mbuyere ase kuara ire nayo manyete agini ngakeli yakaro wanche muri yakora kanyaranga musubati yago ichana nonya lunch oseto chakere korwa sensemiri ya breakfast akanyaranga aro seti ndagire ntigunga omugaka kago sokari tukelia amnyaranga na igote tenda yaye mbugere akanyaranga akonyago ichana nga lunch ngigose omugako yabo chali sapa ningi yakoli saizi kanyaranga toko minyoka ni koru nyumba ayaranga toko minyoka ni koru nyumba natika mabere nyumba abono na bogo swali ko ero selindagira kwa niko nini inarenga kitoikere hono ika lakini tipeti what changed by the way abasubati bari barenge caring basabasacha bari barenge caring bonsi bachiete bose ngaki ya chiteka by the way mwanchimu lisanga ngo nenche bodo igamambia taki bakweta once because still no bare neringa mambo ni mengi masandio machache akadokorigereria bono by the way yokonyoranga endagera nero specific yabekeiro mugaka bwenete kuri onye nengoko yanyenyo muchioria okoigunga emondo by the mugaka sikuizi by the yokonyoranga omusubati bakorwanderere mondo no mugaka by the chipats inchiroro chie engoko gose mbori kwara koigunga eyo eyaya inabagaka bakori musubati by the tabwenerete kuri what happened okoranga twachite tugatuguta chimbwa chiri and by the way mwanchu murigeria amanyingo ekero kale omusubati ari kori gose ne monderi ngiki are ko mobera because ko ari koigunga eyo neyo mugaka by the wakaigure ngana onyakero toteba abantu batete konyumana ekero bagotara gose no mochi omoise ko chire kororo mochi asomumura ko igunga tapasa konyenyeru engoko by the nkikyare gokorekana ndagiria kare squeezing koranga bakonyenya kawaida by the ine first priority ngikia kabere by the way onya eno montorio mukoro wakinete myaka eri ito akora atomanyingo nga kinkikyare ko bomusubati kerale kori ndagireri ale ko ire ni gusobo gose ngikyare gwape ni katikatiga wala foto manyenga squeezing akia basubati babere by the way akonyaranga no mugaka na arwe gasi onyoru by the way ochonyoranga abana gali no mungina barasiri ndagera ba prepare barageire kero mondo bwatire echo kigo cherubu yaye na achaka ngonte gali basa na kwanyoro ayeso agali so ajikoni rigya machasa gaja machasare sivye refreshen rolenda gira seronye yakendire
so ase microwave ga bwati gose so ase gas igoro ga bwati lakini ngakeli yakare by the way kware konyora egetangora igoro gari okonyore ne riko egetangora ngere igoro gari ekenkere gari okonyora endagererie sungire gari okonyora ekonya kubwata libirira moriro ritori kuri mariko gari yana kinga kwamanya kuganya omugaka bwenkeri oikire elindo nyoranga endagereri murerere bari kware kumuyirere endagerere ngendu ritukeli na kware kororese senye kimini hene miaka eri yakare ane ngonyara kwari ngam achindagira nchiroro cyare korosigo chintingo by the way anyaranga amarabwoni obukuma bwobori emiogo chinsage chamana gwaya echingati chindagira cyari koriego squeeze by the way abantu ngori bare chindagira enderema unless by the way bunabona iga unless yorwaro nenye gitali otebigo ngam amanyinga agotaisanire omubere ayo mukiga tamukire ngawono wachaka kori chindere moro bako so that theory amanyinga ari abega kuira no mubere what happened ingi abantu batari kurira chindagera chi akariro na ndiko nyaranga abantu bari by the way abakoro kware ko nyaranga bare ko menye emyaka emingi squeeze ko nyaranga amaroira akire by the way kubatakana ni chindagera chigatokore kyagaranga lifestyle y'abantu ayabereke go chenja ko nyaranga chindagera tonchite nchiri cyabwango nyaranga frido rude kurwe kasi ataitege keriye ko yubwango beri omachere beri chindomi beri ki keriye ko yubwango tataitinge processing awiye ene bintu squeeze y'abantu barero banchite ko inake ko nyaranga lifestyle y'abantu ya change sana umuntu gocha goike imyaka 50 by the way iraneri nyasambi yamono ekagera ko nyaranga abantu chipressure cyakinire enkora manyinga gwaka bobe esukali yatirire konyaranga maroira beri kago ichira andekara kurigerera by the way ngakeli yakale akonyaranga gari by the way nchiale ngororo ose pigipigi anye gari yare ngoro yare nkeyemo na inde yare gweta specific time totabanye gari eyo nsa 3 bwenete gweta nsa 3 engweta igonye kukomisi gari eyo nande gochikokanya gosengo chimarogoba nande konyaranga abantu bali bakale bali gotara by the way a distance entambe njenginyote katore kwendo baba twari gotara na magoro obogeteke mambi obogoritiaga ka nande se yobo oire ebituma oirege kabu oirere magukoro lakini saizi nonya enkorwa epigipigi gocha bakaisiko tata yakubugori byabo osega ali acha bakaisiko yakubugori korwabo akwene kinga gwaikire bana konyaranga bantu squeeze mbali gokora mazoezi actually akyo konyaranga umuntu igure bobe ochire nyigitali kwamenya batabigunga bono gocha gochaka kwabo keke mahambi kwamenya kepa ali ndokora mazoezi akyagaranga bono mazoezi turi gochigwa kora chindagero kuri chibwata mafuta mange anda konyaranga chinga kichiri cyakara konya chingini by the cyari ko beri ubuyaiga cyaruto umunyo iro ko mungo by the way kwari ko beko mungo ne chinsaga kwayo beko umungino uri mukoro by the akoyekere nonya mbona iga wesa konyara umungino uri myaka yaye yarachire akoyekere chinsaga kwanza kiri cyasicire abeke no mungo tabeke mafuta arute chumbiyoka my friend tokuruzi munvororo owosinyuna lagi oyatabeke ndi mafuta ngakichi yakora chiansa iga they know how to cook it lakini bona iga ndagera by the way etabwati mafuta te kurieka actually no time komiemi atego sono nyemono oko yigwera akali 98 no oko yigwera atoma nyingo nga ingiki aberike gonchereria matukaya akonyaranga no montekera kote by the akora mazoezi kemambikeri ekomabera kongo sana because akorabona ncho mondo monene ngakibono ngubuka saa 11 nchake kuminyoke para abantu baraje kondora ni bali monare ulo utakora mazoezi ali ndi chindagera tobere tokuria na chichi abere chigwonchereria lifestyle ya ite goma ncho marigereria sanga na nche ntebingonga nkiyo kuinyora kelie egikoro by the way ntebingonga ki ekero korengani ekero abaswati enkaga listyle bari go biye style bari kwalingana no nabagaka babo chinga kimagocha style bari kubaroseli no nyene ndagera ekero korengani na matukaya what happened nesa uritu empawiro muswati bantogata what a man can do a woman can do better tomanyinga somurubiri gabwensa kyabo bono mambia ninki kyaberige goncherera kegara bana size yako tabinga muswati egasi by the way gas site ya muswati egasi nyombagari no gokonya onyo
musubati kare ya so biskuizi ndo bwate bakabasacha bari bagutigara chi house boy ngagari abanyaranga omusubati arikire umusacha atarikire ega serious pi musubati abwenete gukora nyumba gari umusacha nero koyekora. What has happened? Onye musubati okendike bako otigo mugaka nyumba gari kazi za nyumba afanye. Unfortunately emyakeri yakare talibo yaringe tiko kana nganturiko konya nigasi lakini asina rorore guikira atoba tugwetereri kwanyaranga no nyana maskani asinke gari abere gakobora. You can imagine nga mother in law yawe banete bengarero ngo gutarire ayakanyaranga omwana wawe bona nero tugaime boli ogosigiki anga kabisa. What will happen? Oda bigungo musubati kwangere goikaransira omwana obande koigwana ngo gotoka sinyombeli gosangana nchenga ngiki abera matukaya iga ngaki aberike gwonchereria esiko abagakambaire skeli yabo asomoro biliga bwensakia nonganite kumanya pin location yago gwetera sinamba yesime 0792192834 ensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital naboigo YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net kando mwanchi umurikiria tobiri tokorora asensemeli mitandao chibi chanchiroro chabiri chigotara kubatikana no kurubikana ukukwa bete gokoine kigwa hari tukama unchiriria beteka gokorekana ye finance bill tabi tokoraba ebirengereri bya Kenya bigotara sensemeli mitandao atuchakire no munyaroko yo motoro chikago tebinga agwambo baba tulia kwa nyumba we are representing you wana igato basako soka ni ntutororo twarorire sacrifice kwa bere gokorwa bakaba bagosoka asensemeli yokorobikana ntorche asensemeli county area Nairobi akarugurire chibicha by the way chabete chigotara semitandao okoranga nabasaya bakekegima the generation Z Gen Z bamuire round ye ngamba ariko ngainwa wanche porigereria ekeneke golito kokini bono iga by the way abana bali mukegima Arioko nyaranga okurubikana kwale ko bako nyaranga abantu bali kwobwanchi yaya ngende nchukwa kwetia gas lakini igari twarochinga bakaliri babekire basaire gari abanyimbororo they are chanting there nga Ruto must go abine abuna bakenya abuna basaya bakekegima bakorera oboene bwabo ngamba bakiri ne finance bill yo mwako yiga bichiri bubere 24 kondo mwanchi murigege koraga nse mone nusu antuchikomera na nomugenete se studio oyora beka gusanga na intwe nabage kurubirengeri byaye kubwatikana ne finance bill lakini korenda ayo mwanchi muriria ngo kwandeli bagali ya bene ikegera ngatwararire chibi chakete chigotare mitandao ngari tukoria rero abantu ngwesoke baraschinsemo naboigo gokorobikana #rejected the finance bill ekero korigereria nga nki finance bill by the way bwate abantu bagukwane finance bill ase nginchoko kwane finance bill gose ebintu mbiro rona inde bagane TV gonchire gakarekero korigereria nga most of the things aba Kenya bare bagane TV korerwa monchole ntwaro chenga Ruto nawe atakago ncherira for the first time akabaka ko bategera lakini rende atorere no na sense moya babunge bagwesoke bagateba finance bill yote ribuna mukagerete ebintu mbirororo bigo cyakorekana amagori ebintu narorora go cyakonchereria ekero kurigereria nga nanya bagateba nga to taxi ebintu biri bikorosigwa asense ya Kenya locally manufactured ebintu mbirorora aba Kenya bana je gutumya bikorukura se chinse kiri chesko igo eminetinga timetigo sine quality bataraba bagwisanikane yebintu bikorosigwa asense ya Kenya kurende kerengere kyago manchi muri naboko manyanga ekero kurigereria nga chinga cyugutumike ebintu biga ayenga kyokorora biri ebintu bikorosigwa asense ya Kenya ekero ko compare na biri bikorokora se chinse kiri chesiko nga kibiri in terms of quality in terms of price naboko manya asomoro biriga bwensake bono mambera kinirende tyatumanyinga ntete kunyora ngali tukerigalia Alamisi enyora ngana li ebunge naendego chikumerana ababunge bago chikumerana soko yekwanera naboigo ko yakere kura ebeke gwetia erinde chikoikirania amaganyo ali abeteka kubikwa asensemeri ye budget yekerengeri kyago na berengo kyaliga bene asemambiye kondo mwanchi murigereria ekero to kumurikira ali gandete korekana ase orogongo rwa busimu
Rituko rigoro nigo riaringe rituko riogosemia abanto igoro y'oburaire bogokea amanyinga asomobere gose World Sickle Cell kero rituko rige serikali ya county ya Kisii kobwaterana ne serikali nene n'ababwatani bande korwa ase wizara y'obochenu babete bagwesokia bene halinde kuinyora rituko riga niko babete bagokora itaro yabo ya bene korwa senyagitari ya Kisii Teaching and Referral naboigo bakaba bagoikirana goika ase getige skuru y'obobundia ya Kisii Polytechnic asomo yiga obete kugoikirana naboyikirenge kanene nigo kyarenge kwasemya abantu kubwetekana n'oborero obo naboigo kubainyora bali babete bagusiria obugima bwabo ase gose gwetera oborero obo muri Kito Vincent Onyancha na mange ime ye county ya Kisii netaro ya segetwa ne wizara choba chano kurwa serikali na weka serikali cheje county abwa asba kunyora litukeriga lyokonyara kumurekera oburere bwokya kwa manyinga asomobere wizara yobo chano ni gobakole tara yabo kurwa senyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital weka aseskuru ya Kisii National Polytechnic abwa asomo yego monene okorekana Korengana no director uyoteneta murera yatari kwambokera NCD nigo akwa nigoro y'oburero bwa Sickle Cell anemia anemono nagote abuna nigo bongo rebonde bwensi nakonyara gote abuna abantu abangire gote batuma nyigoro y'oburero bo na negote abange nigo barokane konenge tokobwatekana no burero bo. So in terms of the challenges that we face with sickle cell disease, it's a lack of awareness in the community because people do not understand why sickle cell disease happens and why children are born with sickle cell disease. There's a lot of misconception about how this disease is transmitted. And generally most people ascribe it to witchcraft or curses or other areas. Wena bochinga kiechinga nyara kubolia abantu buna babasakoro boiro bokya kwa manyinga somobere kubwatani noboroge asate birebuna echo ne chimbwa stari kubwaterana no boriro bo nagote yabuna nabo bongo borebonde bwensi obura lyomonto bolia botari kombokero banyakanete buna NCD. Find that families who have children with sickle cell disease or individuals living with sickle cell disease are really stigmatized and ostracized in their communities. NCD Alliance will be working with persons living with sickle cell disease, capacity building them on advocacy for them to one, to understand their condition, two, to understand the treatment and care and how they can self-manage themselves and what they need to look out for, and also public participation. Nengana boy go nyara koy woko boko no director teneta mangana ya morera yo NCD me ye county ya Kisii asate birebuna asemiti nyebere yabereke go heta imenya gatari ya Kisii Teaching and Referral Hospital babere bakorenga abana obarense miti nyebere no mutinyo yomo ko ene kigosembale no borero gotebuna nigo banyorere kerengo kia 4% osenya semia otoka no borero buna koboria abantu bwesokeri abana babo kunyara korengwa. Kisii County, the past 2 months, we've done a number of screening of under 1 year olds, that is infants, and our positivity rate is increasing, and that is giving us a wake-up call. 14% of the patients who are screened were noted to have sickle cell trait, and 4% had sickle cell disease. Chingaki chumo waziri wabochenu imeje county ya Kisii Ronald Nyakweba niganya rekobolia abantu kwane kinangwe soki bali kunyara korengo bunenchire mujo kunyara kwikiraniyo bakorri bwabo na gote yabune serikali kubwatira namu nyagatali ya Kisii Teaching and Referral Hospital imeje county ya Kisii igoboirete kurwa bakorri bwabo asenchira etakire. But as a county government and the Department of Health, we are equal to the task. We have specialists trained specifically to handle this disease. Ugonjwa ukijulikana mapema bila shaka utatibiwa. Kwa hivyo tunawasihi mfanye vile nimesema, muitikie wito wetu, mfike pale, madaktari wetu wako na instructions. Niko chinga kiechio oyo mubaboroire bali bamenye no borero bwasenga kentambe bwa Sickle Cell soko ke kwa manyinga. Nigako erabuna amenyere no borero bwase miaka 43 nagote yabuna abantu mbapase kubwata ni borero bwona mangana rengete oborogi. We know I am a sickle cell patient, 43 years young, living with sickle cell positively. I do advocacy for sickle cell disease. Watu wangu tafadhali,
sickle cell si uchawi, si umerogwa. It's just a disease like any other. You see how beautiful I am? It's because sickle cell has never defined me. No mujega urwa basemi go cyasa bange nchira banyareko menyana kwerenda kurwa sobura irobwo. Na neno kuburi kwa kurogwa abantu bakolengwa anekero barabake. Ko reporter ya Ndizi TV koroga iga asensemo ya Kisii National Polytechnic meya county ya Kisii literani nchon kwa Vincent Onyancha. Vyakiyima mwancho morigerelia oino morikito bwa mangana mayakura se county ya Kisii Vincent Onyancha achinga ki abe teka gotobwatire bene igoro yo braire bwa sikosel achinga kiri tukore igoro lyarenge lyokoba manya abantu nabagokoba semya igoro yo braire bwo manchiri morigerelia atobeto korra abantu asebinyoro bakotwara oburaire bwo igana ndokonyaranga abange nigo bakonengeto konyaranga abande anigo bagatebanga obutaru boroire kolende nokorogwa ase kolende babwatani bo bacheno babete bakwera libagali abene alyogosemya abantu kubwatikana n'oburaire obwo kera yaberige korokana nga umuntu nabakomenya n'oburaire obwo tobeto korora muspati yo mugako ene kyangani gaberega komenya n'oburaire obwo asigi kigetambe igo nogosemya gukuruga gutya ase mwanchu muri lesiko gale nyakoberego korondo bwataka oburaire obwo moike goika ase nyagitari ya KTRH erinda bega konyora obogwenya ayaketo kumulikira ayagende teka kolekana ase orogongo rwagusi abanyakerogo akora sensemeria public service board kora sichi county chonsi imya Kenya ni goli tukulia igoro babete bakumira na asumu baganyo yomo chobosongo eligo chakia egikaro kyabo ekikira beke gokorekana ase amatukata to alibosio ase ogokwanera egati ya biria birengete omo Kenya anene ngakibabwene tekonyora emirimo ase chi county chabo agwancherera konde gwensi gotayo nigo omorobili yo abete gukoragwa bene no munyekere gukora ase county ya Kisii Elijah Obebo oyobo igonendo bakago chorwa asokoba omukonyi bo mugavana ime county ya Kisii mulikito Miled Mumanyi na Mange Abanyakerogo ba Public Service Board kurwa ase county chonsi imensi ya Kenya nigo bomerana lero ime county ya Kisii ase ogochaka egikaro kyabo aso kwanera igore yamangana balengete elyo kugenderia egasi yabo kebwekeranu nase barabe bakumerana keremetenyene ase county bakoragwa no munyakerogo o Public Service Board county ya Kisii oyo nande ochode kochia koba omukonyi wo mugabana we county ya Kisii Elijah Obebo nigo akwanire ekerenga kyabo ekerenge kenene kyomugutano y'abaminto no make sure nga amangana ye service board akwanirwe okolika okuya kwengencho erinda abantu betu banyore obokoreri obuya ngakigo bwente kokorekana amasikani yijiya persons yaba abanyakerogo aba ngakyabwente koba gojase the excellencies the governors ngenchoki barasike governor na ngenchoki governor barabasike in return. We are saying no. Nje muno munyakerogo Kisii county we are saying no. Etoko jikolika muno mheshimiwa Simbago Teba his excellency the governor. He wants honesty. He wants haki. He wants obomaene. Egero ndibwensi yogoja. Onyole bahati yokonyole mirimo atariko gusumbuliwa. Vipi lile gurudumu la maendeleo, gurudumu la yule mfanyikazi ambaye tutamchagua sisi as Public Service Board ataweza kuendeleza uchumi ya nchi hii, kwa sababu an employee is an asset to the county. nigo batebire egatieme chandeli bagweterenga kibabeire a service ase batebire mbache koligerelia enchinchera barabwati eliokania emechando buneyo. Na pia boards wetu nyingi zimepata changamoto nyingi ambazo tutadiscuss hii leo. One of it ni hizo za impeachment, kama Kakamega walipata hizo shida, lakini tunashukuru Mungu saa hizi wako sawa. Alafu Trans Nzoia, they have been attacked by goons. So those are some of the issues and challenges which we will address, and how do we move forward from there. We have to be united in our quest for accountability, for our quest for better human resource management. So ni muhimu sote tufanye kazi kwa amani, tufanye kazi kwa upendo, na ni muhimu pia tufanye kazi kwa uwazi.
because uwazi huo ndio utatufanya sisi tuwe sehemu ambazo hatukutarajia tutakuwa. Asinga kecho nigo bagokera ogochora kwa mugabana we county ya Kisii asomokonyo ya Soborai ase batebire mbuya ase ogochora oyo mobo egento kyaire abange asabise yo ochikoba abaigenwa ase kubwatia emwebekano bunoyo. Na tunampongeza mwenzetu Raija Obebo, mwenyekiti sasa wa Kisii ambaye amechaguliwa kuwa naibu wa gavana. Tunakutakia mema na tunatoa heko kwa gavana kwa kufanya uamuzi huo. Inamaanisha kwamba hata sisi wenyekiti tunaweza kupewa chukumu ya kuwa governors and deputy governors. We are gathered here to discuss our issues, some of our challenges, as well as our milestones we've made as far as the boards are concerned. And how do we now work and collaborate with our stakeholders as well as the executive? I mean, working together with the executive, like now our chair of Kisii County right now is actually an incoming deputy governor. Yaonyesha ya kuwa ukifanya kazi with loyalty, dedication and accountability, kila mtu tutafika mahali pale tunatakikana. Golipatania egitaseni kia Ndizi TV, elesiriane Mildred Momanyi. Pia kigima omwanchi omurigereria abo na banyakirugo korwa asensemeri ya Public Service Board chinga ke bakumurikira obokoreri bwabo ase county babere bakogokera ogochoro koyo moboko bomukonyi bomugavana me county ya Kisii anene seba egikaro kyabo kya matukatato ari bosio barachikumurikira ngaki abagonchureria obokoreri ase county cyabo anene gati emichandiri babere bagwetera ngamona impeachment eyo barigerere ngakibago chikoyikora nabo igo kurigereria ngakibakurunge ya county echo akorinde buna enchere yamo iyo gwesomya korwa ase county chinde gose peer to peer ani goli tukoli gore county ya Nyamira yabetege kwarigania abarekora ase county emeyense aligo somya ebitambukiro county yekire ase okorosia amachiko yoko barinda abana bari bamenyete noborema gukwana chinga kyecho digo mugavana we county yo Amos Nyaribo abeteka gakoene kyanga nachikoba kagusira nabigo kubwatia amachiko elinde koene kyanga abana abo babeire bagokonyeka nabigo komenya buna abana bande muri kitopoli kapokara anamange. Kaunti ya Nyamira nigo yarire iranganigera kunyara ko bakonya abantu babwate oborema amo na abana gwetara samachika yo banyara ko bakoyaroisha ukwana yiga chinga kyomera namo na abarai kurase county wetani komikura sense ya Kenya obekira na se county ya Nyamira kwegeria na boigo kunyara ko bagosoma na kibara kunyara ko bakoroisha machika kurenda abantu bamenyeto noborema na abana muigo korekana sense mechika cha viongozi center imeye chinse mechika chibunga ya West Mugrango rero iga Nyamira ntubwate county ikomuna ibere chiacha gosoma ngakitu akorere twaro isirie policy ikorenda abana baito naende act ikorenda barema gavana gakokwana niga horokiriho ko kiwa kwaye na kulia irangamba kunyara kwa bakuruza kibesa se county binenjira yamuyoko basira abantu bali bamenye tunoborema kwegenderia sobogima naende bari abarema bu mumate nabako basumbogete kwa bali discriminated twabekira machiko ne act no in place tonyare a framework yo tumia jisira ya serikali kwa wakonya chisa mawa sebiasara ebintu bindi ukana boigo niga hegendere ko baka kuliira nga nigara tunyara ko bakogenderia muno mu ruburi hoye ukubayikonya abana kogenderia muno amasomo entabulira abo buri kone kibuna na barabo tunyara ko bakubwatisia abana babo munenjire ya moyo kubalinda kubatikana muno amachika bya serikali ya county ya Bekire si una chizi peke yake iko watoto hawajaenda shule hiyo policy na compare wazazi wachukue watoto shule na wala asiwezi ndio uliona tulianza kusaidia watoto kupeana scholarship ucho iko bado basari lakini tuko na watoto 742 ambao tunalipia fees tunanunua uniform kwa hivyo sio unyanyapaa peke yake lakini protection
ngana gokera umwe MC kurase waderia ya Kemera Musike James Matinga uyuru munyakiro ganene gweterase roboti rogima abe kwase ebunge rokorosha machiko ya bana nabegona bali haba myetamo no bolema ase county ya Nyamira ere county ntangani meyense ya Kenya korosha machika ya igabere asobomo ni ntwa batanga ni twalikire amachiko abere litangani elikolenda abana eliakabere elikolenda abalemavu gona mataketente benga machika ya kagota gochaka kolegas muno mugaba nateba achachore komiti eri enene egocha gotenenera nere gocha kufuatirianga amangana ya twaitetie akubere kagokoregas egera abantu baito faidike weterase emiswade abantu baminto na into ekera amangana ya gosoka isiko akoremeremo egera torenda abana baito tutige abana isiko naboigo torende nga abantu bali babwate ulemafu na barabu boigo barendirwe kulingana n'erichika lina twaitiro ono nige serikali ya county ya Hoigo ya Nyarako bagekulira nga inseka ke umutinyo yomo ngura tukujara ko bakweneki ayonsi ko Nyarale ko bagagwikiranwa. We have already started because we have put budgetary provisions for implementation. Making is not enough unless we implement. Na majukumu yote yatakuwa katika kamati hii ambayo itakuwa inafuatilia na inaangalia kwamba yale ambayo yako katika mswada hii yametimizwa na yametiliwa maanane, kwa sababu wala ambao watageuka watachukuliwa sheria, kwa sababu sasa imekuwa act. Nigento abo baikirana search nseme chigabago keire na kuliranga goikabati kunyara kabago kiambukire goikase je county chabo elio ne county chabo kubekana county yiga ya Nyamira. And I'm very happy that Nyamira is leading in this. So can we clap for Nyamira? Ngoripotele getaseni kia wanjete kia Ndize TV kurasi nseme chiga cha viongozi center imeheje bunga yiga ya West Mugrange county ya Nyamira inchi konkuruko polikapu. Okara Wiki gima mwenche mwiri ya nabagwatani korchinsemo babete bagwikirana ase county ya Nyamira so we somya ngaki county yo yaberige kubeka amachiko abene ayo abeiriga gusira abana bali bali no bolema unakomenya bana bande bonsi kero mugabana bwi county yo aberiga kwanikanga igatambukira aberiga kwimukanga no kwanikya abana bonkwenyorera bali chisemi ase ugwetera ko basira nabayigo ba scholarship otokuligereria legendete ko kolekana se rogongo rwabusi nigo abawakili bagendete kubolia serikali kwaeneke buna ngo baenekele bali obolendi chinga kicho bakoleri ebwabo ane chinga kia bawakili mense ya Kenya bagendete kumulera omo chief magistrate bikigambiro kiresensemeri ya Makadara Monica Kivutio yabetega koraswa chinga ki ale asobokoleri bwaye no munyanyimbo ekiretere gusiria obugima bwaye abawakili mense mo ya Kisi nigo babete bagokora okurubikana kumurembe aboli tukoligoro ase baganiri obwaga chiwe bigambiro ase goikiranirwa obokoleri obuya ase aba na inchi muri Gitumi Led Mumanyi na Mange. Aba wakili imeyomo chobutsongo omobasolero nigo bakora okurubikana kwa murembe goikase chiabisi chomo county commissioner Okisi bunenchere ya moyo kugikeria oboiti womona chebina bwekegambero kya Makadara Monica Kivuti uyo osiria obugima bwaye kubwatikana n'ekingoma kya Masasi magayaye gusaganwa no munyanyimbo oyo mokuregeta seni kya Londiani oyo otaga ogetiwe no konachwa wekinekyo kya mobwatiranetie omorugi oyem. Some massive demonstrations against the loss of one of the judicial officers in Nairobi, Makadara Law Courts. And with us, we have two judicial officers in Kisi Law Courts. And we want to state that we really condemn in the strongest terms possible the senseless and barbaric killing of the magistrate, the judicial officer. We wish to state that it's very unfortunate that the judicial officer lost her life while in the line of duty. So it's so sad that the security in our law courts appears compromised. So I wish to state that I wish to condemn the killing, really, which happened within the court presence. And as law society, we also feel that our lives are not safe because
we are the stakeholders in justice system. Wakili abo bakoragwa na Bernard Gichana oyore munyakirugo bwa abawakili asorosagia rwa Southwest Branch nigo bagikiria egekorwo ekyo asibate babuna nigo kirege kyo goichania mono ekero mona chiebina akurwanirira oboene bwa bananchi ugusiria obugima bwae ase chinchira bune ekyo chiomo basokano ataraikerania endoto yae. We urge the government to beef up security for our judicial officers who are handling very sensitive matters. Further, I wish to state that we lost a very young life, very dynamic, who had a bright future, and she left behind a very small child. Bono nigo barwa okubolia gochasa serikali gotinya obulendi ase bigambero bunenchere yamo yogosiria ebikorwa bunebyo. Our judicial officers who are handling some of the very sensitive matters are not well guarded. We also request the government to beef up security of our judicial officers even at their residences, so that they are safe, so that they're not threatened so that they're not worried about their security. And I want also to urge our judicial officers to be firm in the way they're handling their work, so that the criminal justice is safeguarded. I want to condemn the killing of our judicial officer in the strongest term possible, and wish to call upon our government to look into this issue in a broader perspective. Imagine if our members of parliament have more than one security personnel allocated to them. For sure, it won't cost the government anything for them to allocate security personnel to our judicial officers who are dealing with very risky. Asitinga kiecho nigo county commissioner we county ya Kisii abenekelianga mbachigotinya obolendi engaki bale asemeremo yabo. Ndetu hapa Kisii nataka niwaambie kwamba usalama ya wale watu ambao wanafanya judiciary iko sawa. Tumeweka mikakati. Hatujawahi kuwa na kiza ingine. Hatujawahi kuwa na kiza na hatutapata kiza kama hiyo. Ngolipotelea igetaseni Kiandizi TV ile Italiane Mildred Momanye. Abo naba wakili tingaki babete bagokorokoro bekana komorembe me county ya Kisii ase okorera oboene bwabo nabigokwene kyanga ase bigambero bagokorera emirimo obulendi ngotingigwa bole nabigo obwagachibwe bigambero ngokorekana bole erinde kwene kyabokorera obuyago kya ase omwananchi kondo mwanchi muri yagokiragamu ngoso ase omotimokomoke igoto skatonyigera ngo irantarasege kekeribosyo erinde tokumulikira amagazeti yeli tukulia lero. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana Chingekero cy'omugusi. Nyangwezo ni ngenda dingokola. Nyangwezo na koire ritime. Kora nyore ngabi. Oretera abantu simanya gitinge tuabeta. Wanjireyo nanjire Kerari tukori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba. Echinenchi ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa azetayo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunatobona okwerega obunobukano okano mbwa gatumekire engagi kinyangi cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne ila bare ko mwachinga njo ne chumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha
kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwera Numwiroroye rituko ria ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana Omokunguzio mazio miaka yako manya warubeiro usemo mwana Okunguzio mazio miaka yako manya warubeiro Mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ayumwanju wegetasini kia Ndizi TV na bogo tubuate witera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonja witera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba. Akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Gendo tikirie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo rikwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukurie ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbeyemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase
ase email ya ndizitv@gmail.com. Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News. Na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogututarira sikia bisichito. Etyo chirebo shiobwechiro ya embassy. Ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisiwa asubugima bwokera rituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero shomogusi nyangweso ningenda tingokora nyangweso nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba ekinekingekero ky'omugusi tukuna gukwanira entekenene nokuinyurania igwa azitayo noboli oreri na mukaye oranyora amangana amanzi budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunatokuna gukwererega obunobukano obukano bwagatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya patina bagubuleva engenchindi umuntu urekoba n'abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numuiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mogaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero usemo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na bwigo gusonja mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyaranka nabo gusonja gwitera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi
ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Gento tikirie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria Ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro egoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwango kora. Umwana ataraika emyaka 5 omutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukurie Juma chinsa 2 cha butuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa 5:30 cha mugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao. Chombe chibori hani chatwarira amageja nda nteme ko chisibika kabisa kage tebori chisibyo sibia eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa bunike kakwe chianga chitikale tata atali angara ngo sibia njombo mento abo konguna nyorire ga chombe cyane ko kikabwata magecha mange sana boro nataka ngandi yesabunye yobo sie nabana tebe tukuno musanyo nagante nango kora ikabire yiga basi nchisubye misati tichibu ati tichikora taranya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya kuigwa nokem keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano nagantebya manya iga esabuni neye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yekoruko enokem agirofet egotoka imeya mucho bosongo bosongo seita na hindi bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya ga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kiekale enter tebwe kainde bone chiana chiri ga iga ne pete na kicho chikagala echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amaliogo ye chingoko ndagera wataba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekena bono nenda no kinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yawo yango nyoliga neligo liliabo taligo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko mugaga misati na maene abosi wataba no enokem agirofet tinkolie barieteli ayenda iga
Agrovet Enokem Agrovet diabo dia soidi misweti kangenda nchikuri wana konko ende ndindora mungi na malisera buli uri mugondo inde matebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura mario gaya none ndagira yechingo kwechi namaine tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chukisi wanyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na boku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakire urusagi rwa borondorogia imyechi nsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary wigo na boku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Omogusi ine kwa biri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis ange na Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibuli yao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebwo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate cimbwa cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranyara ubumanyi bw'igoro niko babwate library ngiya ase bitabo bicire ebyo umwana aranyore kisemi elio asaserie asajaiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cy'abana asibabwate scouts music group nemecheso aho onyolinga aigaboigo niko bagukina umwana kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwana anyora amasomo aigoro Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kigima mwanchi murigereria tiangwariga ni goika sensemeri ya magazeti kirongo chaka ni gazeti ya Daily Nation page nentangane kirondo chenga omurikibe gazeti yo amurikirete oyo kabere omugavana wa county ya Migori Okoth Obado na kibono abeteka kulikia oroboti asensemeri yekigambero kia High Court anene ase abeteka kurwa gakwena no gochika kurwa se kiombe kerige kurwa ni obokurumi EACC koene kyanga ngoira bale amali alionsi abwate akubwatikana nama mochabe tekagotoka yokoiba chibesa chiaba Kenya anene kurwa se county area ya Migori ekereke siki kyabeteke kumubwatirania asabwene tekuwakana chi bilioni 2 chiobokurumi akero muri kibe gazeti yo amurikirete gatiye bintu biri abete gakoenana keronga babete bakokuru butuki kurigereria ngam obonda bwa ya bwate botamanyiria sebo abete bokorwa ngamone nyumba ya Rolesho Ridge House yo erechi milioni emerongene anaboigo asensemeri ya Kamagambo nyumba ya gachirigali chi milioni 10 naboigo ensemeri ya Suna East naboigo sweta yechi milioni 5.5 naboigo ensemonero yechi nyumba yechi gorofa 5 yechi shilingi chi milioni 5.5 nemo naboigo apartment asensemeri yomocho Nairobi yechi milioni 9 naboigo asensemende
chimilioni kenda boigo na boigo enyombende ase ensemeri chimilioni 14.5 ase boigo abetega koena na chigari chiaye ibere akolengana ne kiombe kyo gia EACC nigo chionsi chari koba chimilioni chimibere 35.5 nemo echyo abetega kubwatoka ase kolende ebine bibyonsi byabere bikorusigwa korwasale na boigo kubwatanigwa na abana ba page ya kabere ani muri kiritengane jo asobo imeboiga se page yentangani ne muri kirite finance bill anene ekero ababunge yaberige kororokana ngam nigo barurege kurugukia saba Kenya ngani goli goliria mafutalira chikoba ligo kina onye finance bill kego chikoba kegwetigwa anena sebalingete go kinya road and maintenance levy eyo era chikoba gekoneke nga petrol ngo chire koba kego kina ase chishiringi kianda ekero babere bako mulikira nga nigo bono muraiwe nse aberega kolete crisis ase egatagati yaba Kenya na boigo serikali ya yepeji ya gatano na gatatu ani mulikirite ngane yo asobo imeboiga se page yo entangani ane mulikirite generation Z na kibono bagenderete no kurubikana anene ase okwamereria ebangenya ye serikali chinga kyo mulikiwe gazeti ya mulikirite ngali tkoligoro anigo generation Z babete bagwesokia ansensemeria Mombasa Kenyatta Avenue na bayigo gukora okurubikana kwa baso kwamereria finance bill yo mwaka w'ekiribu 2024 epeji ya kane ya gatano ne ya gatano na limo ane mulikirite nejo asobo imeboiga se page yo nige murikerete aba muraba bere bamwabo ngakibono babeta bako mukige tambukiro na boigo ko yenda asensemeri ya Dubai ekero babeta bako lindege ko asensemeri ya JKIA memocho Nairobi chitariki 90 chumutinyo kane omwako yoigaba murabwa sirita Peter Kimanga bw'emyaka 35 na boigo Kevin Mwangi 32 niko babete bakuliruira kwa yogwa emeremo anene asensemeri ya United Arab Emirates asekorende bago kertege tambukire kya sogoselia obotaka kurwa asenka yabo kyo rende kerababeta bago ikirana asensemeri bakanyora talibo epeji ya gatatu ani muri kerite ngane yo ase oboime boigo ndorochenga na kibono asensemeri ya Technical University of Kenya tuk nga kibono yabetege kubuta abakori emirimo wetani ya chimi sato na 50 bakaba kurusigwa sensemeri ya payroll magega ye audit gokorekana ase babeta bakonyorekana batabwati amasakara ari amaikirano epeji yo moerio ni muri kiritengane yo asobo imeboigo ase page yentangani ne muri kirite ngakibono omorai wense o South Africa Cyril Ramaphosa abete kagotiani gwagoswa abise ase ntunda ya kabere na bagentunde yo moerio achinga kensemeli ababwatani bari ba ANC barachikuba bakubagana obugambi anene chinga kibabete bagosiria oboboyigo chia asensemeri babete bagosiria oboboyi asensemeri ya majority asentunde ntangani asegeka kemiaka 30 yobosibore peji 22 ne mulikerte engane yo asobwime koskabasyo goika ase page ane ya kabere nige mulikerte yo kabere mugavana bwe county ya Migori Okoth Obado na kibona betega gutokikana na mamocho ayo amubwaternity yo bokurumi chinga ki arenge abisia yekere aberege kwene kigwangani gabetega gutumika eni bobobe anene ase okonyora amali ayo asinyetwe ngaki yasinyetuye ko eresera ngaki abetega ko yenyora ekero ngani go yaberege korokana nga kyombekerigia EACC nigo kyabetege kumubekera ekina ere amona abana bae nabantu bande asekorende abeteka goikirana abo sibikega mbere kenene nabo igo koena na ogochika erinde nga amali eliabwate onse abega koirwa ayare gekerengo gie million chimibere 35.5 nemo abega koirwa erinde korusia ekinekyo Koska basyo goikase page ane ya gatatu manchu murigereria
ni murikerete abamuraba mwabo babere na kibaimugeti gitambukira na bagakorwa sense ya Kenya chitariki 29 cy'umutinyo kano mwako yiga asabete bakurine ndege sense meri ya JKIA meumucho Nairobi goika sense meri ya Dubai asekore ndo muri kibigazeti ya murikerete Peter Kimanga w'imyaka 35 na boigo Kelvin Mwangi w'imyaka 32 ababete bakori rwire yo konyora amabaga yemirimo asense meri gosese company ya United Arab Emirates ase ogo chigokora obotaka na boigo gonchereria amagima abo akero muri kibigazeti ya muri ketenganiga bamurabo babete bago rwira go chikonyora emirimo ase supermarket asikera oyomo arengete go chikonyora omshara bw'ichiribu chiribu emiyemo ne 50 asekorende nigo muri kibigazeti ya muri ketenga ngina abamurabo asirita jenduta nigo kanete chiribu chiminye ocha ase omo Kenya oyomo oyo olikoenda kuba emeremejo asaba muri keto Kenya oyo asirita Julian Wanjiku niga bwenerete kuba aligania abamurabo asense meri ya Dubai abega kuba accommodation go sasa abega kuba seba komenya asige kekyo achinga kibakonya kolia visa yabo yo gukora emirimo asekore no muri kibigazeti ya muri ketenga chinga kibabeta bagukira na ro atibachieti konyora olia olikoba aligania go se Julian Wanjiku kerali muri ketenga nigo muswati yabetega kurigia ekerogo kyobo MCA asekorende atabwete ekarara ose ekairera koimukia egetambukero yukunganya gochia ase ensemeri ya Dubai elinde kurigia obugima obuya asekorende karaba betaba gwikirana ase airport ya Sharjah nigo basinyitwa se bakogenda kegeranga Wanjiku tarengororo asukubariganya ensemeri ya Dubai ekairera abagwatani bande kubaira elinde koyenekya nga mbachiko bakogenda konyora emirimo gose konyora obakoriri obunga sensemeri ya Dubai asekorende egento kyoko cyane nigo babeta bagotigwa abatabwati obomenyo ekikirerete omumuroyomo agosiria obugima bwaye sensemeri korende korengana na postmortem nigo yabetege korokya nga nigo mumuroyo abete ko gosiria obugima bwaye kubwatikana nga nigo enkoro yaye yabwateme chando ekyo kiarokanire gotuguterware na ngina omwana yasabirga kwanekya nga nigo mumuroyo abete kagotwara gochire na kwebirengereryo ekyo gikagera osechinga kichiri bare ko babakorara ase street ekyo gikagera ere gotwara gochire na kwebirengereryo na boigo ugosiria obugima bwayo mwanchimuri gotaka kwemanya umugano yo egazeti ni ya Daily Nation page ni ya 3 habo igo ase page ni ya 4 niye muri kerete korobikana kukwabeire gokoenekigwa kukwabete gokoenekigwa se county line ya Mombasa na kibona nsemeli ya Generation Z babete bagwesoke na boigo gokora korobikana kwabo achinga ki cyokorobikana uko nigo aborokiwe 15 babete bagotigiro chingo machinti ndiko rase school area Coast Girls High School yo yanegetigwe ngani gabanyanyimbo babete bakorta chitiaga se chichabete chigwa affect abana korwa ase school yo asekondo muri kibigazeti ya muri ketenga batatu babana abo nigo babeta bagokigwa asenya gitari ya Kadaboy Medical Clinic bakaba bakoegwa obogwene na boigo koirananga asekorende 12 babete bagotoma gocha asenya gitari ya Coast General Teaching and Referral Hospital chinga kibagendete konyora obogwene akera ya mulkiringa nigo abarokigwabo basinyitu kweyana kubatikana netiagase yabetege korutwa sekorinda abanyanyimbo bagendete komochigwa ase okoruta etiagase yo agosika basigo ika ase page yone ya 5 baigoni gegendete kumurikira mangana yoringete finance bill na kiabasae bagendete korwege kurogochia ase ababunge
koenekia ngango tugutera bale ale finance bill ase baringete nga nigo aba bunge bali barabe bagwete finance bill batabe bagoswa abisi aso mwaka bw'ekiri bubere 2025 baiga se page yo nigo muri kibigazeti ya muri ketenga okurubikana okonge ngobe ko koeneki gwali tukoli arero anana sensemeri ya Nairobi ne chitown chinde ekana bakenya baganeta gwesoke na baigo kwamereria finance bilio mwaka bw'ekiri bubere 2024 agosika bosyogo ika anse peja ne ya gatano nalimo hanigo emolikerete omwaziri w'ikeganchagie serikali Professor Njuguna Ndung'u ngakibona beriga kwesoke na boigo gukwanera ngakinse ya Kenya irachikoba ke konyora chinga kichinko ngo asamatwabo syo magega yo kweyeria ebango eyukonyara yaberige kobekwa asensemeri finance bilekero muri kibigazeti ya muri kitenga nigo Njuguna beriga hotebanga finance bill nigo yare kubakonya bose nigo yare gukonya serikali anene ase ogotumika chibesa buya ekerba ko increase expenditure gose bakomento gutumika gwechibesa nigo koenekyanga chiskuru nchiganire kwaga cha chinyagitari chipara nebinto binde gose amagendero ande asekorende yaberega koeneki gwanga nige serikali era chikobage kuimukige tambukere gego kabese chibesa korwase chinse chirichesko erinda koenekyanga amaganio ye budget ye trillion 3.9 kianda ibere yabeire kegwikira nase korinda benegetinga nigo komenda kwebango korabe gogo konya bakenya ase oko ikirania budget yase korinde yabete agatiye bintu byabete bikorusiwa yere irere serikali akobera asa kongo anene asogokinya uchumi yaye Oscar Bisio gwika ase peja ne ya gatano na kabere ne muri keretenga na kibono muraibense Dr. William Ruto agendeta kubeka emero belia sokwero belia bosibo bachari bo mwaka bw'ekiri bubere 2025 na iberekera bo muri keretenga ni gobono ekyama gya UDA kyaberige kubwatani gwane ekyama keligia ANC elinde gotinyo bakoleri bw'ekyamekyo achinga ki omora ibw'ekyamekyo Musalia Mudavadi aberega kubitansese yo gwanchirana na boigo kwene kyanga ekyamekyo kyaberige koba kemo boiga se page ya gatano na kabere anigo emolikerete nga kibono omokonyi bo muraibense Rigathi Gachagua na boigo omuraibe kyama gya ODM nga kibabate bakumira na asayamo anena sensemeri ya South Africa chinga ki chogotianigwa kumuraibense Cyril Ramaphosa ase ogosoa abisi ase ntunda ya kabere na boigo yomoelio ekero bamulikirete nga nigo Gachagua aikiranete sensemeri ya South Africa ribagali yaye omuraibense Ruto elinde koba kiroli ase ogotianigwa kwaye Ramaphosa ekirabete gakumuganiria amaya Ramaphosa asobora ibwaye naboigo kwene kyanga nachikobaga kuikirania amange chinga kyarabe kagosoa ase oborayobo agosika bosyo goikase page ne ya gatano na gatatu ne muri kireta bunge nga kibono babiri bakuruke kuro cya saba Kenya kubwatikana ngani go finance bill yo mwako yigekera bigegweta nigo ligolirya mafuta lirachikoba ligo kinekero muri kibigazeti ya muri keretenga agosoma gwa kabere gwe finance bill nigo korabe go kogendera emambya yabona iga asekorende ababunge babwenda tagoikirana na boigo omubasolero nigo barachikoba bagwaka ekura soko yetya gose ko yeyelya kinga kiba muri kerete abamereli be serikali anene umuraibwa bake ase ebunge nene Pio Wendanyi na kibona beirega koenekya ngani ga bakenya ababeire bagotugutwa isiko gose bakoba gose bataranyora lichiburi yakorwa ase serikali anene no nyamagega yokorusia chi ebango chi ase chi ese binto nigo bado bataraba bakoisanika no bokoleri bwe serikali
anene chinga kibara chikoba bagwesokia asekerenga giyokorobeka no mwanchi muligereria abunongo ikera omoelio bokumulikera gazeti ya Daily Nation tiatosa asomo timokomo kaigo tosiomi ase chiduka kaigo kwera nande ne gazeti ya The Standard ngomanye amange. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Amariogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwa ase chinse chesko ngorwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito Ngorokros mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora amarwaire amange ande karabu akine ntobwate chimashini chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mpaka inse na ichigo tote nkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa amariogo abana abandi mashini engo murekera yarora mechando kiabwate twaba amariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bunde bwese ekara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biryogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansora building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, nani kama msukule, niezezeta, zile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igo babwate obokoreri obuya buna bono mbabwate photo studio asura kuchibicha chingiya chinsera ekyo abantu bawo baragusonze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike
na wochogania chingero chingia echa abantu bararengoria mariko mbabwate audio studio eyo egosokia mario makinonoku na gaiga mwanje are nayo gokora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate chikamera chingia echo chigosokia chibiche chingia kweli komenta nayo mbabwate sound haya eyo erengia asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongolia gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo chiokisi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio, aiga utapenda. Aye no mumenyi bworogongo rwagusi kwabeire gwokweboria nkayoranyore endagera yetugo yago bono e company ya Sigma Feeds ne bwateli chibu liago mbabwate endagera yechingurue eyo manyekante buna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagera yechinswe endagera yebimuni nechisese wachakire bimanwa wekabire byakinire mbabwate chindagera chechinkoko buna bono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate endagera yechiombe gochakira eri yechimori yani calf winner billets endagera yokomenta mabere na bwigo mbabwate endagera yechieri eyo manyekante buna ranger cubes egatie chindagera chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2022 chomutinyo gatana limo mwako iga bwechirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya kigima Sigma Feeds richibu rindagera yetugo yabo Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au borengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho Balfour House, Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi.
Huya kigima umwancho murigeria tiankwariania goika egazeti ni ya The Standard page ni ntangani kero murikibwe gazeti ya murikeritenga kibone ekiama keria gya UDA bono kyaberike gosira ase agendete korosia ekiama Kenya kero amurikiritenga nigo babiri bakobwaterana gosekero Mudavadi aimugetige tambukiro gyo gukora emirimo nere ni gabetega ko imukia gosako na cheki na ekia ase korende barachiko babakorosia ekiama ekikirabe egetingu kigima ase okwenekia obukoleri ubuya amatuko abosio Nonya boni go bamurikirite ngani gababunge emiemo 50 na kianda ababete bakwenyorera obobu inseyeli ya buri ya Kenya kwanza na kibono babete bakobwatirana na boigo korosia obotingu kigima na boigo komochora kimani chungwa kobomuraibwa bange asensemeli yebunge boigo ase page yentangani ne murikirite na kiensemeli yabasae abagendete wesoke na boigo gukwane igoro yebango kero bagendete korokana nganigo abasabange abo batabwati birwaniro binde byanse kero barokane gotwara kisimi cyabo nebinto bye record kinga kicyokoro bikana page ya 5 nalimo 5 na kabere ne muri kitengani ya sobo imeboiga se page yentangani ne muri kirete okotho bado ngakibono iga abereka gotwara obosibole ase page yentangani bego ne muri kitenga ki ababunge bagendete kongusana na kubwatikana ne kibango kinya asikurinde nsemeria IMF yaberege kogoserelia ensemeri yeche loans manchumurigeria aina aramurikire gazeti ya The Standard de page nentangane kedo kumurikire page ya kabere nige murikire tenga kibono aboro kigwa yarokanire gokoria bobe ase omulimo bwisabu nabo igo chi science kero butkibo betabagokorekana kura sensemeri yekyombe kemo nigo yaberige korokananga nigo ogotaigwe bintu bisaine ase chiskuru na kikyaberige koirera obokoleri obube anena sensemo ya science technology engineering na boigo maths yumanyikante na stems ekero aborki abange babere bakoneke nga serikali trabage koba ebintu bisaine na boigo abana mbara bakonyora mentorship wenerete akubwatikana nechi challenges cyabere chikorokana ase sector yechisemi ekiona kikeirere kolikia amachibu amabe ase emeremeyo oiga se page yeno mulkiritenga kibono omo DPP abeteka gotuguterare kona cha ebina ase abayigereri bo bene bwo mwanya bantu abo babete bakobekwa byara kinga kichyokorobekana nga kibono babete bakobwato kekerero emurikiritenga mwangi ngatia na boigo kimathi na boigo mathi ashipeta na kibabete bagwikigwa bosi weke gambero kia milimani babekire ase egari y'abanyanyimbo ase babete bakobekwa gabo ase chinsa chinyinge na boigo ekero lyokolia beteliko gochia ase egeteseni kiki abanyanyimbo na kwene kigwa ngati bali gochikoba bakobekerwa mamochandonsi ekegera nga boroli mboyo wega se page yene mulikeretenga kesemeri ya Kenya manufacturers nkibabere bakwenyorera obubuya sensemeri ya finance bill chinga kim eco levy yabetege kobekwa ase ensemeli yechi product echo chikorusigwa korwa ase chinse chiriskwekera babere bakoeneke nga eco levy yabetege korusigwa ase ebintu biri bikorosigwa sense ya Kenya bona chi diapers chi tiles na boigo motorcycles chinyange chi wheelchair na boigo ensemeli yechi tuktuk ego barabwa sensemo yabo niko babiri bakogo kirege tampukirige serikali ase okorusia ebange ase peja ane ya gatatu anigo emorikiritenga kibono musacho yomo agendete gwitia magega yokoegwa umwana otali oyo yasiba murikiritenga ki yabeteke gwikirige tambukire kyo kungusana kwa betako koene kigwa asinye gitari ya Mama Lucy chinga cyumurugyoye achete koibora anene chinga ki yokungusana na kwa betako koene kigwa nga omwana oye no mumura gose no munyaruka kiraberiga kumurikira nganigo yabeteka kurigereria na kororanga umwana oye no munyaruka oyo bwate chikilo 2.5 nese tokorendo bututukano bokaba bokoene kigwa hago skabasiyo goika ase page nde
anigo emorkerete igoro ye budget anabo igo kungsana no kugendeta koene kigwa ase serikali kubwatikana ne banko enya asensemeri ya International Monetary Fund na kibono babere bakurwa ebirengereri byabo kubwatikana ne bango enya ejo egendeta koene kigwa ase ense ya Kenya ekirba nekiringa nigo gosangirirwa kwebanga sense ya Kenya kwa bere gokoira nanse ekyo kirachiko bage koba gekubabera kongo asino nyene nsemeli yokonyora chilo mwancho muligeria ngomanyigwanga omugeni tobere kagwikirana ase studio yokaveire omo MC korwa ase wodeli yabugika Charles Nyagoto bere kagwikirana ase studio kertrabeto gosanganere amange asegikege kerebosio elinde tokwanere finance bill toskatonyegera koira natulenere elinde tobto gokwanera amange Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Biwa Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolya nakogwenya amaroire a abuna arthritis oboroiro bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma